Wisata kapal apung Lampulo masih dipertahankan oleh pemerintah Kota Banda Aceh untuk mengenang musibah besar tsunami yang pernah melanda Kota Banda Aceh, merupakan sebuah kapal yang terbawa gelombang tsunami dan terdampar di perumahan penduduk di kawasan Gempong Lampulo, Kecamatan Kuta Alam. Kapal Lampulo adalah kapal nelayan yang sering digunakan oleh masyarakat Lampulo di Banda Aceh untuk melaut, tetapi sebuah tragedi besar di Aceh pada tahun 2004 silam.